بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай мархий бетта йисте балара гарга бахача хана чухь да вай, дӀаяьннай дукхагӀа йола ха. ЙигӀийсар чӀоагӀа кӀезига ха а я, мархий бутт, Дала вай могаш-маьрша болаш, ер бутт чакхбоалба вай могаш-маьрша долаш, Дала юха а боалаболба вайна ер, юха дӀа а кхедолда вай укхунах. ТӀехьара ха езагӀа йола ха я, шера юкъе эггара езагӀа йола ха мархий бетта ха я, мархий бетта юкъе езагӀа йола ха тӀехьара бийсаш я. ТӀаккха цу тӀехьара бийсашта юкъе тӀехьа йоагӀаш йола бийсаш, 25-лагӀа, 27-лагӀа чӀоагӀа еза бийсаш лоархӀаш, дукха Ӏаламнаха хьоахаяь я. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان». Рамазан беттагӀа тӀехьара 10 дийнахьа Лайлатул-Къадри бийса лораелаш, аьннад. Дукха Ӏаламнаьха барт тайна 27-лагӀа бийса аьнна а я, амма бакъда ховр АллахӀ ва. Цудухьа вайна тӀехьа да йихийса йолча хана чухь дукхагӀа ламазе хьадахкар. ДукхагӀа аьттув боаллаш бе сагӀа дӀадалар, марха даста нах чубехар, дукхагӀа Къуръан дешар, дукхагӀа Даьла хьоахавар, вешта укх йихийсача ханагӀа пайда баккха хьажа деза вай. ХӀана, укх бетта чухь хьадаь хӀама Дала эзар-эзар сов доаккхаш да. Укх бетта чухь Дала ший элчан умматах боккха къахетам беш бола бутт ба ер, вай цхьа тасбихь яьккхача, 700-га сов йоаллаш, 1000-га сов йоаллаш, цхьан сага вай марха даьстийтача, 1000 сов доаллаш, Къуръан вай дийшача, иштта сов доаллаш, Дала ший къахетама наӀараш хьайийлла, ший къахетама чухь вай совцадеш йола ха я ер. ТӀаккха йихийса ха, къаьстта из Лайлатул-Къадри бийса лораеш, вай тарахьа нах совбала болабеннаб, рузбане миссел хӀама бац ала нах тарахье хьабоагӀа Даьла къахетамца. Дукха кегий нах тарахье латт. Иштта вай дӀадоладаь ламаз ма дарий укх шера диълагӀча шера къиямул-лайл, сийсара адам совдоалаш, хӀара бус мух гарга Ӏа тхан кхетац ала, биъ-пхи мух хьасовбоалаш, иштта биънега, пхенега кхаччалца нах бийсан 12 сахьат даьлча хьа а боагӀаш, шоллагӀа дола сахьат доладаллалца цу ламаза латт. Из ламаз Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дезагӀа дола ламаз малагӀа да аьлча, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа бийсан деш дола ламаз да аьнна, хьоахадеш ламазагӀа да из. ТӀаккха из ламаз Макка, Мадинате арахьа деш а да, вай а Даьла къахетамца вай низ кхоаччара боарамехь дергда. Боккхий бараш латт, ше мукъа волаш вола саг йихийса ха дукха ха мича яр, цхьан бийсан вай, шин бийсан вай, кхаь бийсан вай, шийна дакъа лаца. Къуръан Ӏодешаш хилча, Къуръан Ӏодешаш хилча, хӀара цу Къуръана аятах вайна, хӀара хьарфах Дала вайна боккха маьл лу вайна. Къуръан хӀара алап Ӏа мел дешача хана Дала дика язду вай, из цхьа дика мишта да аьлча, 10 дика нийсса Дала маьл луш да из. ТӀаккха вай укхаза хьадоагӀача хана бийсан хьа а даьхка, вай Къуръанага ла а дийха чудолхача хана, дуккха дикаш ийца вай чудолхаш, иззал дикача хӀаман аьттув ба вай. Укхаза Къуръан дешаш кегий нах ба, шоай дезал сутара бе. Вай дезал сутара бе беза вай Къуръан дешара. ВаллахӀи, соца а деш, кхо тоаба я вай ягӀаш. ХӀара дийнахьа, хӀара тоабаза цхьа хатам даь Къуръан чакхдоаккхаш. Царна уллув кхы а Къуръан дешаш, ший мукъара хьа а ве, Ӏохайна багӀаш кегий нах ба. Бийсан багӀа, дийнахьа багӀа, ламаза хана мара соцаш бац из болх. Цудухьа вай дезал воаш, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, тӀехьара денош дукхагӀа йола ха маьждиге йоаккхаш, иӀтикаф деш ма хиннавий, из суннат хьадийнадаьчарех хургда вай. Къиямул-лайл Пайхамаро даь долаш дола из ламаз оттадаь, из суннат хьадийнадаьчарех хургда вай. Къуръан дешарца цу беркатага, цу маьлага кхоачачарех хургда вай. Йихийсача хана чухь дика хӀама де деза вай. Шоай вӀаштӀехьа ма да марха дастийта нахага. Укхаза марха даста хьадола тховсара а, да ара а кӀезига марха доастаргдолаш болх хургба, мел боагӀе новкъа вац, ший аьттув бар хьа а вола, марха даста укхаза а. Вай вӀашагӀкхетар, вай цхьана Ӏоховшар, вай цхьана марха дастар, Ӏа дӀакховдадаь дехьарчунга даа хӀама дӀадалар, цо хьога хьакховдадер, вай вӀаший эрбезам совбоаккхаш да из. Вай Даьла хьоахавеш хоза мажлисаш лел вай. Массавола туркх укх бетта, ура а этта, духхьал цӀагӀа мел дола хӀама дита, Даьла духьа из болх хьалха а бо цар укх бетта чухь чӀоагӀа беш а, массайола бийсаш хьалъиза латт, массайола бийсаш сагӀаш луш латт. Цига дӀаухаш бола нах а Даьла хьоахавеш, ха яккхалца Даьла хьоахавеш, Ӏибадата латташ ба, Дала ший духьа долда цар деш дола дика хӀама. Марха дастийтар арахьа, наькъа тӀа, массанахьа кегий нах сувца а сувцаш, шоай низ ма кхоачча марха достийташ белхаш да вай. Уж дика хӀамаш совдаха деза. Вай хӀама къоабал хилар белгало малагӀа я, Дала кхы а дикадар хьаде вайна товфикъ хьателаш дале, вай хьадаьр Дала къоабалдаьд вай. Мархий бутт 29 ди а хила тарлуш ба, 30 ди а хила тарлуш ба. Ховр АллахӀ ва вайна. Амма бакъда пӀаьраска бийсан вайга хабар хьахуле, 29 ди даьлча бутт хьахиннаб аьнна хабар хьахуле, пӀаьраска дийнахьа мархаш доастаргда вай. Нагахьа санна вайга хабараш ца хуле, пӀаьраска дийнахьа марха хьа а кхаьба, 30 ди хьакхоачашде, шоатта дийнахьа мархаш доастаргда вай. Вайна хьалха соцам ба а баь моттиг жамӀ яьй вай, цу тӀа тӀа а тайжа, вай цхьан барта тӀа долаш вай марха хьадоастаргда вай. Цунах хоам дийшача наха хьабергба вайга. Из мархаш доасташ дола пӀаьраска дийнахьа из ди нийсло яхьа, Ӏийдан ди, рузбан ди цхьана ма нийслой вай, нагахьа санна цхьан шера даьдар вай из дӀатӀехьатетта, 11 даьлча нах хьа а бийха, тӀаккха цхьабараш дӀаара дола гӀулакхаш да тха, чу дола гӀулакхаш да тха яхаш моттиг яр, нагахьа санна ховргда вайна. Вай массаза 9 сахьат даьлча вӀашагӀ ма деттандий вай. 9 сахьат даьлча хьавӀашагӀкхийташ, дӀа-хьа бала, марха къоабалдувца дӀа-хьа даха гӀулакхаш хул тха яхаш хул цхьабола нах. ТӀаккха гаьна ца доаккхаш, шаккхе цхьан дийнахьа хуле, гаьна ца доаккхаш, лоацца хьа а деш нах сиха мукъабоалийтаргба вай. Мархаш доасташ дола ди, марха сахьлуш дола ди да из. Ӏуйра ламаза, Ӏийд ламаза юкъе марха сахьдалар эггара дезагӀа дола ха я. Амма бакъда из марха сахьам е бутт хьахилча денз сахьа мегаш да. Цхьаболаш бола пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, цхьа ди, ши ди дисача хана дӀадоаккхар аьнна хьоахадаь жайнашка цунга хьежа ваьгӀав со. Амма бакъда эггара дезагӀдар малагӀа да, мархаш доастача Ӏуйрийна, Ӏуйра ламазаи Ӏийд ламазаи юкъе мархий сахь дӀадалар эггара дезагӀа да. Из мархий сахь боккха боарам ба цунгахь бар. Мишта ба цунгахь бола боарам? Из марха сахь вай дӀа ца делча, вай марха сигаленашта, лаьттанашта юкъе хьалъэлла уллаш да из. Из марха сахь дӀаделча мара из марха къоабал ца деш. Цудухьа цу марха сахьагахь болаш бола болх цӀена лелабе. Из марха сахь вайга пайхамаро хьааьнна дош: «من غالب قوت البلد», шахьар чухь дукхагӀа буаш болча кхачанах да аьнна да. Бала безар фиг ба, пуртолг ба. Из вай мазхӀабо ШафиӀе чу хоадам бе латташ ба. Амма бакъда цхьаболча Ӏаламнаха цун меттале ахча далаш мегаргда яхаш, арахьа жоп денад, вайцига Ӏаламнаха хьехаду из, вайна дайнад из, бӀаргадайнад, масса болча Ӏаламнаха бӀаргадайнад из. Амма бакъда цӀенагӀдари пайхамаро ше хьааьннари вай хьадой кӀа дӀадалар да. Бетта къа а хьийга, 30 дийнахьа марха кхаьба, из марха къоабал хургда-хургдац аьнна, сигаленаш, лаьттанаш юкъе хьалъэллача хана, из марха сахь дӀаделча, из къоабал хул яхаш хилча, цӀена пайхамаро аьннача беса чакхдоаккхаргдар вай из. Из марха сахь дӀалуш вайна юкъе белгалбаьха туркхаш нах ба, кӀа массанахьа дохкаш латт. Вай арахьа да, цхьа дуккха къамаш дахача юкъе кӀа кора ца доагӀаш метте дац. Вай мазхӀабах болаш, вай мехка шортта дӀадала кӀа долаш аьттув болаш моттиге да вай. КӀа хьаийце, хоза хьайна а, хьай дезала тӀера а аз ният дар, е кӀа 3 кила хьаэцаргья вай, ши ку дӀайоаккхаргйолаш, 2 кила 400 грамм я из, 3 кила хьаергья вай из. Е кӀа сайна а, сай дезала тӀера а парз марха сахь даккха воалл со, укх шерача парз мархий бетта аьнна, сайна тӀера а да эггара хьалха, цул тӀехьагӀа дезалашта тартиб ховчо лорадергда, тартиб лорадаь дац аьнна мегаш да, зӀамагӀчунгара хьаволавенна хьадаьккхача кхоачам болаш да из. Нагахьа санна из марха сахь ше дӀа а дихьа дӀалой, эггара цӀенагӀа да цун. Декъа аьттув болаш из дале, кхаьннахьа декъа из. Нагахьа санна геттара кӀезига дале, цхьаннахьа дӀалургда вай из. Нагахьа санна из дӀалуш ше аьттув болаш веце, ше дӀавохийташ вола саг, е са марха сахь, са а, са дезала марха сахь аз дӀадала викал ва хьо аьнна, аз къоабалдир аьнна дӀа а ваха, цо хьанехк даьчо ший дезала шийна тӀера даьккха парз марха сахь даха викал ваь хьо волча хьавайтав со, къоабалдаь дӀаийцарий аьнна оалаш, иштта цӀена дӀадалийта деза вай. Цу дийнахьа марха ца кхоабаш бисача наьха каффарат цунца дӀадалаш бахьар да-кх, гаьна ца доаккхаш. Из марха сахь дӀаделча дукха хабараш дувца баьннаб нах, иштта мегаргдецарий хьогӀ, иштта хилча мишта дар хьогӀ, иштта дича фу дар хьогӀ, иштта мегаргдарий хьогӀ из яхар. Вай иман дилла дукха ха я, вай бусалба нах да. Вай массаварг а бусалба дина чу чудаьхка дукха ха а йолаш, ислам дайзад вайна. Да, цхьа иман дилла керда хьачубаьхкача наха ер мегаргдарий яхаш, из мо дола къамаьлаш царна юкъе итташ товш дар. Вай массаза ламазе латташ, сагӀаш луш, дукха Даьла хьоахаш, дика хӀамаш хьадеш дола нах да. Вай къамаьл мишта хила деза, дезагӀа малагӀа да, нийсагӀа малагӀа да. Пайхамара асхьабаша пайхамарга деш хинна хаттараш малагӀаш да, мегаргдий яхаш даь дац цар. Я РасулаллахӀ, ялсмала гӀоргдар ала тхога. Я РасулаллахӀ, тха дарж лакхдаргдар ала тхога. ЕзагӀа йола моттиге тхо кхоачаргдар ала тхога. Хьайна юххе тхо хургдар ала тхога. ДезагӀа долчунна тӀакхувш хиннаб уж. Вай хоатташ мел долаш дола хӀама, мегаргдий из яхаш хьахеттари, мегаргда хьона яхаш жоп телари, кӀезига дин мел деш санна болх ба цунгахь. ТӀаккха вайна из дезац, вайна дезар малагӀа да, цӀенагӀа дар да, вай ялсмала гӀоргдар да, Дала къоабалдера, вӀалла шеко шийгахь йоацаш дар, из хьаэцаш, пайхамаро хьааьннар шийгахь шеко йолаш дац, цунна тӀатувжаргда вай. ТӀаккха вай из кӀа нагахь санна, уж миска нах дагабоахкаш вола саг, цар кӀа дахьа моттиг яц яхаш вола саго фу дергда, шортта кисара ахча хьадаьккхе, Даьла ший духьа цунгара хьаийце, дӀа а дихье, сагӀийна дала мегаргда хьона, хьайна чу дахьа мегаргда хьона, юха эца йиш йолаш ва хьо. Нагахь санна из хьо дагавоаллаш, из къамаьл деш вале. Из дагавоаллаш дац из къамаьл, иштта къамаьл бахьанца деш дола къамаьл да-кх из, хьабала пайда боацаш. Нагахь санна квартирашка кхычахьа вахаш вола саг вале, цу саго дӀакхоа ваха, из марсахьа дӀаэцаш вола саггара маха бе, шин гали хьаийце. Ше дӀаводача хана ший дезале, дезалгара пурам хьаийца дӀа а ваха, цу метте из марсахьа хьадаьккха, дӀа а денна чува йиш йолаш ва из. ЦӀаькха дехар дергдар вай, вай из кӀа дӀаийдеш бола нах, вайна бовзаш ба туркхашта, вай хӀара юрта бовзаш ба уж. ТӀаккха вайцига цхьацца юртдай ба, цхьацца Министерство сельского хозяйства а я, цу наха атта дар, царна боккха маьл а хургбар. Из кӀа дӀаийдаь болаш болча нахага дӀаарабаьнна кхо ди даьлча, цар из кӀа царгара хьаэцаш хилча, цӀогӀа хьарадаккха, цу мискача наха доккха гӀулакх хулар, дӀаденнача вай марсахьа цӀена хулар, дохка хьаденачарна шоай базараш хьаьнал рузкъа хулар, цул тӀехьагӀа дохке, доте, сагӀийна дӀадохийте, из цунах моллагӀа долаш дола хӀама вай мехка дусаш хулар из. Иштта из моттиг вӀаший вай гӀо а деш, цаӀ уж да вай, цхьа мохк ба вай, цхьа паччахьалкхе я вай, вӀаший дог лазаш, дикагӀа долаш дола хӀама хьадеш вай хуле, Даьла къахетам вайна тӀера дӀабаргбац. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Мархаш доасташ йола ха хьайоагӀа вайна. Боккъала базар тӀа латта, тикаш латта нах маьхаш ийма де ала. Сиха ма ле ала. Вай мархаш доастача дийнахьа чӀоагӀа машенаш сиха йо вайна. Укх деношка чӀоагӀа машенаш сиха йо. ВӀаштӀехьа ма доалла дукхагӀа гӀаш лелахьаш. Кхы массаволча машенаца дехьа улица тӀа воде машенаца ваха везац. ГӀаш лелахьаш, шийгара аьттув болаш беса наха паргӀато е хьажа, вай наӀартӀенаш цӀенъе, улицаш цӀенъе, ший ваха моттиг цӀена хургйола хӀама де. Ший цӀагӀа, ший дезала, ший низ кхоачаш беса паргӀато гучаяккха, царна тӀехьа камаьршал гучаяккха. Ӏа царна деннар сагӀа долаш, Дала къоабалдаь дӀаэцаш да из. Мархий ха я вайна хьайоагӀар, дукха шунаш да вайна Ӏоотдеш. Цунгахьа довргдоацаш дола хӀама, юхе дисача дӀадала, даа йиш йолаш дола хӀама, сагӀийна дӀадала йиш йолаш дола хӀама, дукхагӀа из хьаэцаш, цу хӀаман тӀа къахьегаш. Марха къоабалдувца дӀадахача метте, цигача сиха ца луш, ада ца гӀерташ, массанахьа кхача ца гӀерташ, хӀама дергдац, шин дийнахьа, кхаь дийнахьа гӀоргда вай. Унахой болча гӀо, гаргара нах болча гӀо, хоза Ӏадат да из, хоза моттиг я из, Дала хоза маьл луш бола болх ба из. Амма бакъда сабаре вай хуле, ший мел дола хӀама хоза хургда вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна, Дала вӀаший дукха дезар совдоаккхалда вай, йихийса хана чухьа кӀаьд ца луш, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀехьарча деношкахьа кердагӀа волаш, чам болаш волаш, кӀаьдвенна воацаш хулаш хиннав Пайхамар. ТӀаккха вай йихийсар чӀоагӀа кӀезига ха я, вӀалла бийса карара ма ялийта, ди карара ма далийта, цхьа ламаз жамаӀат доацаш дӀа ма дахийта, цхьа ди сагӀа доацаш дӀа ма дахийта, цхьа ди вӀаший маслахьате къамаьл доацаш дӀа ма дахийта, Дала дика хӀама хьаде, дика чакхдолда Дала, иман, товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, хӀанз ламаз ха хиннай вайна, гаргара ний, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. الحمد لله، واسع العفو عظيم الأجر أكرمنا بليلة القدر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها الصائمون، إن ليالي العشر الأواخر من رمضان، Рамазан беттагӀа тӀехьара 10 бийса, من أفضل الليالي، бийсаш мел йолча бийсашта юкъе езагӀа йолча бийсех я уж. وأكرمها عند الله تعالى، Далла гарга сий долаш йола бийсаш я уж. وروضة للعابدين، Далла Ӏибадат деш болча наха ровзат, ялсмален беш я из. Ӏибадат деш болча наха ялсмален беш я, цун чухь ламазаш ур-оттарца, Даьла хьоахавеш уж хиларца, Къуръан дешаш уж хиларца, Дала цу ялсмален дакъанга, дикаленга уж кхоачашбеш, доккхача дикача диканга болх е бийсаш дийнъеш бола нах. Дала царех долда вай. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم، вай пайхамар хиннав, يجتهد فيها، цу 10 бийсагахьа къахьегаш, ما لا يجتهد في غيرها، кхыча бийсашкахь къа ца хьеггача беса чӀоагӀа къахьегар вай пайхамаро, йоах, цу бийсашка. فيكثر من عمل الصالحات، цӀена Ӏамал дукха йора пайхамаро. ويسارع إلى الخيرات، дикашка сихо йора цо. ХӀана? ليدرك ليلة القدر، Лайлатул-Къадри бийсагӀа дӀакхердухьа. Из Лайлатул-Къадри бийса, Дала Къуръан тӀа хьоахайоах: ليلة القدر خير من ألف شهر. Эзарча беттал дикагӀа йолаш йола бийса я шоана из, йоах Дала Къуръан тӀа. Ай, цун маӀан: عملها، Ӏамал хьаяр, وقيامها، ура латтар бийсан Ӏибадата, خير، дикагӀа да шоана, من عمل 83 عاما، 83 шера Ӏа Ӏибадат дарал Дала дукхагӀа маьл лу хьона цу цхьан бийсан Ӏа Ӏибадат дича. Из 1000 бутт иштта боарам ба цун. إنها ليلة مباركة، беркате бийса я из, عظيمة الثواب، Дала маьл балар доккха долаш йола бийса я из. فيها، цу бийсан, أنزل القرآن الكريم، сий долаш дола Къуръан Дала доссадаь йолаш йола бийса я из. قال عز وجل، Веза-Воккха волча Дала йоах: إنا أنزلناه، из доссадаьд оаха, في ليلة مباركة، беркатеча бийсан доссадаьд оаха из. وفيها، цу Лайлатул-Къадри бийсан, تقسم الأرزاق، вай рузкъаш декъаш йола бийса я из. وتقضى الآجال، вай Ӏоажалаш язъеш йола бийса я из. قال سبحانه، Даьла цӀена ва-кх вай, Дала йоах: تنزل الملائكة والروح فيها، малейкаши Жабраил малейк доссаш йола бийса я из, بإذن ربهم، Даьла пурамца, من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Даьлагара салам дахьаш, салам кхайкадеш, Ӏуйре хьахиллалца Жабраил малейк, малейкаши, шийца дола долаш, малейкаш долаш, доссаш йола бийса я из, йоах. ويغفر الله تعالى فيها، цу бийсан Дала гешт деш йола бийса я из, للقائمين، Ӏибадата ура латтача наха. ويستجيب دعاء الداعين، дуӀа деш болча наьха дуӀашта Дала жоп телаш йола бийса я из. فعلى المؤمن، иман долча сага да-кх тӀаккха, أن يغتنمها، мутарло дукхагӀа цу бийсагӀа шийна пайда баккхар. Ӏайшатах дийцад-кх, رضي الله عنها، أنها قالت، Ӏайшата аьлар йоах: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ Я РасулаллахӀ, сона хой, со тӀакхоаче, из Лайлатул-Къадри бийса, со тӀакхоаче, фу ала деза аз цу бийсан? Аьнна, аьлар Ӏайшатас пайхамарга. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар цунга: قولي, Ӏа алалахь: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, яха. Из дуӀа делахь, аьнна, пайхамаро хьалхадаьккхар цунна. МаӀан фуд цун? Я АллахӀ, إنك, хьо, كثير العفو, гешт дар дукха долаш ва хьо, تصفح عمن أساء, во даьчун къинтӀера воалаш ва хьо, وتغفر له, цунна гешт деш ва хьо, وتستره, цун гӀалатлонаш гуш ца доахаш дӀахьулдеш ва хьо, وتتجاوز عن ذنوبه, цун къинойх дӀатӀехьа воалаш, къиношта гешт деш ва хьо, وزلاته, цун ийша долаш долча хӀамашта гешт деш ва хьо, وتمحو خطاياه وسيئاته, цун гӀалатлонаш, во хӀамаш дӀадоадеш вола Даьла ва хьо, гешт делахь сона, яха маӀан да цу дуӀан дар. قال الله تعالى, Дала йоах йоккха Къуръан тӀа: إن الله, АллахӀ, كان عفوا غفورا, Даьла къинтӀера воалаш ва, Даьла гешт деш ва. فمن سأل الله سبحانه, Даьлагара дийха саг, عفوه, цу Дала шийна гешт дар, كان مقتديا بعباده الذين, цу лаьшта, цу дикача наха тӀехьаверза ва из, دعوا ربهم, шоай Даьлага дуӀа деш наха, جل جلاله, قائلين, яхаш болаш: فاعف عنا, тхона гешт делахь, тхона къинтӀера валалахь, واغفر لنا, тхона гешт делахь, وارحمنا, тхох къахетам белахь, яха болаш болча дикача наха тӀехьаводачарех ва из, Даьлага хьоасталуш шийна гешт деш дехаш вале. فاستجاب الله عز وجل دعاءهم, шийгара дийхача наха Дала жоп а деннад хьона. قائلا, йоах Дала: قد فعلت, аз даьд из, аз гешт даьд царна, йоах Дала. كما جاء في الحديث الشريف, сий долаш долча хьадиса чу денад-кх из, ай цун маӀан: عفوت عنكم, шоана гешт даьд аз, къинтӀера ваьннав со, وغفرت لكم, шоана гешт даьд аз, ورحمتكم, шох къахетам баьб аз, йоах Дала. Вай хьадехе, Даьла вайх къахетам бергболаш ва, вайна гешт дергдолаш ва, вайна къинтӀера варгволаш ва. فليلة القدر, вай ювцаш йола Лайлатул-Къадри бийса, فرصة, аьттув ба из, ليتوب المسلم, бусалба саго тоба дара аьттув ба из, إلى ربه, ший Даьлага, سبحانه, из Даьла цӀенву-кх вай. ويقبل على خالقه, ويقبل على خالقه, ший кхеллача АллахӀа Даьла лай тӀаверзаш йола бийсаш я уж. Дала йоах Къуръан тӀа: الذي, из ва из, АллахӀ, يقبل التوبة, тоба къоабалдеш вар ва из, عن عباده, ший лаьшкара, ويعفو عن السيئات, цар вонашта гешт деш, царна къинтӀера воалар ва из, яхаш, Дала ший къахетам болга а, ший къахетам белга а Дала хьагучадоах вайна цу аяташца. Цу Лайлатул-Къадри бийсан вай пайда мишта эцаргба, цунах пайда мишта боаккхаргба? فإن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, حث على قيام ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан ура латтара сутара волаш хиннав из. فقال, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан ура этта саг, ламаза, Даьла хьоахавара, Къуръан дешара, إيمانا واحتسابا, иман чухьа волаш, Дала шийна дергдолаш дола дика кхетадеш, цунга сатувсаш волаш, غفر له, цунна гешт даьд хьона, ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд хьона цунна, йоах. Дала царех долда вай. فبالصلاة, ламазаца, ينال المرء, къонах кхоач хьона, عفو الله عز وجل, Дала гешт дерг. وعن أبي أمامة, дийцад, رضي الله عنه، أن رجلا, цхьа къонах, أتى النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар волча вера цхьа къонах, يشكو إليه ذنبه, ший даь къа коддеш волаш: يا رسول الله, иштта во хӀама даь, къа даь ва со, аьнна. فقال, Элчано аьлар цунга: هل توضأت حين أقبلت, хьо укхаза хьавоагӀача хана ламаз ийца хьаверий хьо, аьнна. قال: نعم, вера со, аьлар цо. فقال: هل صليت معنا حين صلينا, оаха ламаз деча хана тхоца хьаэтта ламаз дирий Ӏа, аьнна, хаьттар цунга пайхамаро. قال: نعم, ламаз дир аз, аьлар цо. قال, Элчано аьлар: اذهب, дӀагӀо, аьлар цунга, فإن الله تعالى, лакха вола Дала, قد عفا عنك, гешт даьд хьона Дала, аьлар цо. Ламазо гешт дайтилга, ламаз деш хилча Дала ший къахетам белга, Даьла къинтӀера воаллга, ламаз цу доккхача бахьанех бахьан долга пайхамаро цу хьадисаца хьахайтад вайга. عباد الله، إن ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийса, ليلة لتصافي القلوب, дегаш цӀена хила дезаш йола бийса я из, дегаш цӀендеш йола бийса я из. وتآلف النفوس, наха юкъе эрбезам оттабеш, эрбезам совбоаккхаш, из хила безаш йола бийса я из. يقبل فيها المرء, къонах тӀаверзаш йола бийса я из, على ربه, ший Далла тӀехьа, بقلب نقي, цӀенача дегаца, ونفس طيبة, цӀенача дегӀаца, لا حسد فيها, цунгахь хьагӀ йоацаш, ولا شحناء, дов дер доацаш, ليظفر بخيرها, Иштта из Далла духьал оттаде, цу бийсан диках дӀа а кхувргволаш. وعفو الله تعالى فيها, цун чухь Дала гешт дарах, Даьла къинтӀера валарах дӀа а кхувргволаш. فإن تعيين ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийса хьабелгалъяьккха хиннай Дала вай пайхамара. Амма бакъда, رفع, из белгалъяьккхар дӀакъайладаьккхад юха. Фу бахьанца? بسبب خصومة بين اثنين, шин сага юкъе дежа долаш дола дов бахьанца, من المسلمين, бусалба нахах. Из мишта да аьлча, فعن عبادة بن الصامت воӀах дувц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, خرج, араваьлар, يخبر بليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийса малагӀа я аьнна, нахага дӀаала аьнна. Дала хьабелгалъяьккха хиннай из пайхамара, нахага дӀаала аьнна дӀаараваьннав из. فتلاحى رجلان من المسلمين, ай цун маӀан, تنازعا وتخاصما, ши къонах духьал нийсвелар пайхамара, вӀаший дов даьккха, вӀаший гӀар яьккха волаш. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إني خرجت, араваьннавар со, لأخبركم, шоана хабар дувца, بليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийса малагӀа я дӀаала, цун хабар дувца. فإنه تلاحى فلان وفلان, хьанехки, хьанехки вӀаши довне ваьлар, къовсаме ваьлар. فرفعت, из хар дӀаайдир, цунах дӀавицвар со, Дала дӀаайдир из юкъера, йоах цо. أي رفع تعيينها, из белгалдаккхар дӀаайдир Дала. وفي هذا الحديث الشريف, цу сий долаш долча хьадисо фу йоах цо? دعوة, кхайкарал ду цу хьадисо, لترك الخصومات, довнаш дита йоах. Хьал шин сага юкъе хинна халахетар деррига умматага мишта кхаьчад? ТӀаккха вайна юкъе моллагӀча сага сона, цунна юкъе ма дац аьнна хете а, доккха зулам доал цунах. لا تنزل رحمة الله على القاطع. Пайхамара хьадис хьаденад, Даьла къахетам ӀотӀабелхац шоана ийгӀа хаьда вагӀаш вола сага тӀехьа. ТӀаккха вай ийгӀа дагӀаш хуле, шиъ ийгӀа вагӀаш хилча, цу мажлисе Даьла къахетам Ӏо ца белхар массанега кхоачаш да из. Цудухьа хьайоагӀаш йола Лайлатул-Къадри бийсах вай пайда эца дохке, цӀенача дегаца, хьагӀ йоацаш, довне доацаш, вӀаший дукха дезаш духьал даха деза вай, тӀаккха цу бийсанах пайда эцаргба вай. وحث على العفو والتسامح, вӀаший камаьршал яра, вӀаший къинтӀера довлара сутара долаш. فإن الله سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, يحب عباده المحسنين, дика деш бола ший лаьш дукха безаш ва АллахӀ. АллахӀ дукха безаш ва дика деш бола ший лаьш. العافين, дика деш мишта ба уж, къинтӀера болаш бола лаьш дукха безаш ва из. عن الناس, наха къинтӀера болаш бола, дика хьадеш бола лаьш дукха безаш ва АллахӀ. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: فاعف عنهم, царна къинтӀера валалахь, واصفح, къинтӀера валалахь, гешт делахь, إن الله, лакха вола Даьла, يحب المحسنين, дика дераш дукха безаш ва хьона АллахӀ, йоах. Дала царех долда вай. اللهم, Веза Даьла, تجاوز عنا, тхогара даьннача гӀалатлон тхона гешт делахь, واعف عنا, тхона къинтӀера валалахь, واغفر لنا, тхона гешт делахь, وارحمنا, тхох къахетам белахь, ووفقنا لطاعتك, хьайна мутӀахьа хила товфикъ далахь тхона, وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم, хьа сий долаш волча элчан Мухьаммада мутӀахьа хила товфикъ далахь тхона. Ер мархий бутт чакхбаккха товфикъ далахь тхона. Тхо а, тха бейна нах а укх мархий бетта чухь жожагӀатенах хьалхабитачарех белахь. Веза Даьла, юха мархий беттах могаш-маьрша долаш дӀа а кхеделахь тхо. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.